Social media rogo YouTube rogo salkisa romoi kaisa video je heno viral ongi tongmani video no nugui mankana buri khoroksa chini tripura mukhang hai buri khoroksa kubun bongsoni chelabai kaisa dhapba hinani kaisa chama jaga hayo tomong khamya ongi kaisa viral video wngmani a video no nugui ang ma hanka amo ki chini tripura buri de hinui tai ang kwbangma YouTuber khainai rokni rules video rogo nukha je amaki tripura sada hinui ga video no nungmani pore ang YouTube rogo search khai naikha ki a buri kubi chini tripura jongma da hinui olo ang search khaimani pore laser mangkha je o buri chini tripura jongma ya bo wngkha Assamni se chini haste ganani Assam rajyoni bo kaisa Karbi dophani bosongni buri jemon chin tripura chung tripura sa wngwi kwbangma bosongni borok rok dopha rok tongtwya bong Assam o bo kwbangma dophani borok rok tongo tabuk kok mono nasidi social media wngkha amte hai platform je o kaisa jagani tei kaisa ni video no viral wngwi tongo uansukgui nasidi Assamni kaisa Karbi bongsoni burini viral video se chin tripura o viral wngwi tongo hingka kai chin tripura rokni kwbangma borok rokni bo mwtui haino viral video tongo amo tai borok viral wngtongkhana no uansukgui de nai tabukni dino net ni dunia social media ni jugo kuno kaisa video social media o jodi viral wngwi thangkai o video tai social media ni kwmai thangya norok saimana khoroksani oro yakhai tei khoroksani oro bo jeska phano torok thango omono hino net ni dunia o jaga kuno kisu kwmawi thangya tai nukha ang baksa buksu borok rok private moment jeta hujagui tongnani manui amte hai mangpili rok no mobile video rok bulaiui video rok khailaiui tisaui tonui rwo ulo hingka kai hamjakma chwla bwrwi phano wngkha borok khorokni walai jogolo khaiui breakup wngmani pore hingkai chwla phano wngkha bwrwi phano wngkha borokni je private moment tongmani mukumu no social media rogo viral khai rwo ba Facebook hai jaga rogo post khai viral khai rwui bodona wngwi tongma bo chung nukha hingke mono sana uchungo je borok rok mwtui hai private moment rok no nijini camera mobile logo ket khai tongnai rok no sana uchungo norok jora kaisa se tongthoklaiui jora ni mukumu hinui mobile logo tisalaiui narok tongo by chance mobile ni mangpili rok jodi kuno kisu karone jodi phataro bairo public o viral wngthanga kai nini mukhang borok tongnai amo nungno saimano jora kaisa o mangpili ni mukumu no nini bwsago susi haikhe yorano amsa kok saonya ang ani video no ma pare sinai norok ani channel o chanjakai like subscribe share khadi।